Аԥсны аҩныҵҟа ишьақәгылаз аполитикатә ҭагылазаашьа агәҭынчымра зызцәырнагаз хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра атәыла ахада иусбарҭа аҿаԥхьа еизеит. Зегьы ирҳәоз акакәын, ажәлар аӡәыкны еидгыланы аус рурц шахәҭоу, Аконституциа ишаҳәо ала атәыла анапхгара ирзаԥҵоу аамҭа анагӡаразы алшара рырҭарц. Ауи иус иру, иус далырга, иҟаиҵо ҳбап. Иаразнак есышықәса ирыԥсахуан аиҳабцәа, ани иргәамԥхеит, ари иргәамԥхеит, ҳус иауама иара? Ауаҩы данала ҳхы-абжьы иҭаны, агәрагара аниаҳҭа, иус наигӡартә азыҳәан, ҳаивагыланы абас еиԥш аус иҳаруроуп ҳәа сгәы иаанагоит сара. Наҟ-ааҟ ҳгыланы аӡәи-аӡәи иабалак еибаҳҳәо даара ҳиашам убраҟа. Аԥсуа илахьынҵа даҽаӡәы иӡбар акәымкәа, ҳара ҳус ҳара иҳаӡбартә еиԥш, ҳамч ақәхартә еиԥш иҟоуп. Ҳапрезидент ииҳәо ҳацныҟәар, аамҭагьы бзианы иманшәаланы иҟалоит, ажәларгьы ирзеиӷьуп, зегьы еибаҭаху ҳауп, еишьцәоу ҳауп, абра еидгылоу уи аоппозициа ахь иҟоума, ара иҟоума, зегьынтәарак иахьа еибаҭаху ҳауп. Еиҩаҳшо ҳәа акгьы ҳамаӡам. Иаҭаху иахьа аилибакаара, аизхәыцра, аидгылара, абриоуп иаҭаху. Есышықәса еиҿагылара акгьы аԥсам. Ихәарҭаӡам, иманшәалам, иахьа ажәлар зегьы ҳахьынӡанаӡааӡо анҭыҵ, зегьы ҳахәаԥшуеит, ҽакала ҳаилыркаауеит, ҳара иаҳзаԥсаӡам. Анаҩс атәыла ахада иусбарҭа аҿаԥхьа еизаз ажәлар рахь ддәылҵит аҳәынҭқарра ахада иабжьгаҩ Нугзар Логәуа. Сгәы иаанагоит, арҭ рҩызцәа ацәажәарақәа, аиҿагыларақәа аанкылан хшыҩ хьшәашәала мҩакы ҳаицықәымлар, ҳҳәынҭқарра ашәарҭара иҭаҳаргылар алшоит ҳәа. Уи атәы бзиан иалацәажәоит, ари абжьарак ишыжәбо еиԥш, аҭагылазаашьа згәы амырҭынчуа анацәа, ҳаҭыр зқәу арҵаҩцәа, аҵарауаа, ақыҭақәа рҿы инхо-инҵуа аҭынчуаа. Зегьы ибзианы иаҳдыруеит ҳҳәынҭқарра иамоу алшарақәа ахьынӡаҟоу. Убас шакәугьы, анапхгара ирылшо зегь ҟарҵоит аусқәа реиӷьтәраз. Ашәахтәқәа реизгараҿ, абиуџьет анагӡараҿ, акурорт хырхарҭаҿ, акриминал иаҿагыланы ақәԥараҿ уҳәа. Абарҭқәа зегьы алыршоуп ишәарҭоу аковид чымазара ҿкы бааԥс анҳалагьежьуа аамҭаз. Апартиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи шәхаҵкы, шәазхәыц шәара, абри аус аҿы ишәыду аҭакԥхықәра аҵакы. Шәара иаашәырԥшыроуп шәполитикатә ҟәыӷара, иалшәыршароуп ҳажәлар раҳаҭыр лазмырҟәуа хымҩаԥгашьа алҵра. Мап анакәха, наҟ-наҟтәи ҳлахьынҵа ԥеиԥшдахар ҟалоит. Аоппозициа хаҭарнакцәа, анапхгаҩцәа, ҳашьцәа еиҵбацәа шәхаҵкы. Сгәы иаанагоит, шәарҭгьы иахьа аполитикатә ԥышәара ду шәахысуеит ҳәа. Иахьа иҟашәҵо ашьаҿа иабзоурахоит наҟ-наҟтәи шәуаажәлартә ԥсҭазаарагьы. Аӡы, афымца, ари иахьеи иаци ицәырҵыз проблемаӡам, ари апроблемақәа аҟоижьҭеи 10 шықәса, 15 шықәса, 20 шықәса иажәуа иалагеит зегьы, афымца ныҟәызго ацәаҳәақәа, афымца ус уладыххылан иахьа абри адачқәа узыԥсахӡом, атрансформаторқәа узыԥсахӡом, убри зегьы ирацәаны аԥара аҭахуп. Ари мышкы-ҩымшыла иузааҵаӡом. Ус имариазҭгьы уажәаԥхьагь аҳәынҭқарра иахагылаз иҟарҵон зегьы, аха аҵара цәгьоуп. Хәыҷы-хәыҷла зегь ҳаицхырааны, ҳаизхәыцны, аимҵакьачара ҳаҟәыҵны, апрезидент иҭыԥ азыҳәаны ҳаидтәалан ҳаицәажәар, зегь маншәалахоит, сара ажәлар аӡәгьы деилысхӡом, уахь иоуагьы, арахь иоуагьы, зегьы еибадыруа ҳауп, зеибабо ҳауп, аиҩызцәа ҳауп, ҳанеибабо, ҳаицәнымхо аԥсшәа еибаҳҳәоит. Аха абри аҩыза аамҭазы иахьа абас аҟаҵара иашаӡам ҳәа убыс сгәы иаанагоит. Апроблемақәа мышкала аӡәгьы изыӡбаӡом. Фышықәса уа иаҟан даргьы аҳәынҭқарра амчраҿы, аха акагьы рзаамҵаӡеит. Ишәгәалашәоит, 2004 шықәса азыҳәан Сергеи Уасил-иԥа аҳәынҭқарра ахадарахь кандидатс даныҟала, ҳаиқәыбгеит, ҳанҵәеит, абааԥсы, ари иԥшәма дақыҭоуп, Марина саалықәхсоуп, абас аԥсуа ҩнаҭаҿы убри лҩызцәа аҭацацәа раԥхьаӡа схы сыргылоит, убри лҩызцәа аҭацацәа аԥсуа ныҟәызго ҳажәлар ирлахьынҵаны Анцәа иҟаиҵааит. Уи аамышьҭахь Александр Золотински-иԥа убри аусура даналага, Аҟәа инаркны Ԥсоуанӡа иҟа афымца лашара анеиҭаҳақәиххьеит, Аԥсны абиуџьет зегьы анышә иеиҭеит, абааԥсы, ҳаиқәыбгеит ҳәа абас еиԥш цәырганы ижәдыруеит. Уажәы ааигәа, иашаҵәҟьаны, ихьӡ сҳәала, ихьӡ сҳәар сҭахым, аха иара ихы идыруеит. Гәдоуҭа иаарту абри ацентртә госпиталь ҳәа иҟоуп. Акгьы имыхьуа убра мызкы аҟара дышьҭазар, нас идыруеит убра аҳәынҭқарра ахадароума, макәымзар араион ахадароума, убри ачымазцәа рчымазареи дареи рхала изныжьу, иԥхашьароуп ас ҳәа анцәа иқәҭәара. Уи ажәлар далырхит, уа ҭыԥк ауп иамоу, ԥшӡала иаашәычҳа, даҽа хышықәсеи бжаки роуп ара. Апарламент алхрагьы ҟалоит, убысҟан уаԥсазар, иаԥсоу далырхуеит. Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа аҿаԥхьа еизаз агәыӷра аадырԥшит ари азҵаара ҭынч мҩала иӡбахап ҳәа. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.